Dobra, let's see. Październik za pasem, czas robić masę. Niedźwiedź. Cześć, znajomy od nie... znajomy od nieistniejących powiedzonek. Okej. Okay. Październik za pasem, czas robić masę. Niedźwiedź już kima, to zaraz zima. Masz drobne, masz problem. Masz grube, ale bubel. Dobry kupiec. To nie głupiec. Dobry kupiec i kamień sprzeda. Dzieli rządź, mnóż i służ. Kto dołki kopie, ten jest dobrze zbudowany. Nie wtykaj nosa. Ja pierdolę. W nie swój towar. Ja zawsze mówię, masz ochotę na głupotę, zrób ją teraz, a nie potem. Nie jeden władca pierścieni w Lombardzie skończył. Jeśli masz problem, to poluzuj spodnie. Gołąb cię obsrał, masz szczęście. Ty nasrałeś na gołębia, masz pecha. Kurwa! Moje podporczyki za 7 miesięcy, umcia, dzięki. Celuj w gwiazdy, nie kupuj Mazdy. Nawet dobry... Olej, stary silnik zatrze. Fifi, nie rób sobie jaj po wazektomii. Po co drzeć koty, jak można jebać psy? Nie bij piany, cukiernik ci za to nie płaci. Filip, ja ci mówię, nie wchodź do klatki, jak nie masz klucza. Nie kop piłki w pomidory. Jedz sztućcami, nie palcami. Fasolki wszystkich smaków nie każdemu smakują. Nie jedz zupy nożem, dobry Boże. Jak masz zły dzień, to jesteś jak cień. Nie ten książę i nie ta bajka. Nie każdy książę królem zostaje. Nie każdy król księciem był. Nie jeden wataszka z uczonym na życia by się zamienił. Nie każda gałka jest muszkatołowa. Tylko bezcenni znają swoją wartość. Z niejednej budowy koń ukradł podkowy. Nie jeden szczerbaty koń by się uśmiał. Lepszy koń bez siodła niż rower bez siodełka. Zagotuj wody i ochłoń. Masz ochotę na coś słodkiego? Napij się wody. Nasz mózg często myli chęć na słodycze z pragnieniem. Co kurwa? Chytry mąż to w domu wąż. Duże gacie kupuj z tatą twojego kolegi. Marzenia są po to, żeby marzyć. Spełnienia cel. Plastik do plastiku, a papier do papieru. Że niby zapomniałeś do taty i mamy numeru? Kup se dana, zjedz banana. Kup se słowa, banana wsuwaj. Nie. Ostrzyżonego u fryzjera nie zobaczysz. Co to kurwa jest za odcinek, widzę? Powiedział ty w samych gaciach. Zajebiste. Półśmieszne. Bardzo fajnie, w ogóle zauważyliście ten? Pojebane, ten pasuć się pojawia, kurwa, u Czarka, może kiedyś nagra z nim jakiś odcinek. To było pojebane kolabo, powiem szczerze. Bardzo świeże na polskiej scenie. Pasut i Czarek? Całkiem, kurwa, nieprzewidywalne combo. Może by nawet kanał razem założyli. Abstrahuję, czy coś. Także, no...